Tuaj hauj lwm nyob rau Kaus Lim ces ua cov hauj lwm zoo yam no na kuv na. Cov phooj ywg mas lawv kuj mus ncaj qhov chaw hauj lwm zoo ces lawv kuj tau zoo thiab lawv kuj tsis hnyav thiab. Ho kuv ces hmoov phem tuaj ncaj cov hauj lwm hnyav hnyav na. Rhuav cov tsheb no na. Rhuav cov tsheb no ces rhuav tau ces zoo ib yam li qhov nram no ntag. Zoo ib yam li cov nram no. Rhuav tau ces zoo ib yam cov no ces muab coj los nias hluas hluas na ces muab coj mus tso ib pawg ib pawg. Ib pliag mam li thaij qhov nias tau ntawd tso rau nej saib. Ho pawg saum no yog pawg quav hlau na. Pawg quav hlau. Rhuav tau cov tsheb ces muab cov hlau txiav coj los tso ib pawg ib pawg no npaj muag li xwb. Ib thiaum no tod thiab, ntau kawg thiab no tod na. Tsheb mas ntau tas tas li. Thaum muab rhuav tau ces muab lub khawb khaum nias coj los ua tej tav thaib tav pluas pluas tso ib yam no na. Ces lawv yuav tuaj yuav thiab, tab sis mas ntu no muaj kab mob yom, muaj corona ces lawv tsis tuaj yuav. Khuam ntau kawg nkaus no rau puag nrad thiab. Tsis muaj neeg tuaj yuav lawm, ntu no ces hauv nab tsis tau nyiaj li, hauv nab ntshai tas tas li. Ces ib chim kuv mam li thaij qhov peb tab tom nias nias rau nej saib. Tsheb mas ntau npaum no na, tsis muaj neeg rhuav li, kuv ib leeg rhuav xwb tam sim no. Lawv mus tsev ces lawv tuaj tsis laib lawm rau qhov tias muaj kab mob ces lawv mus tau lawv tuaj tsis tau. Pawg ntawm no yog pawg log na, pawg log rhuav tau ces muab coj los tso ib pawg ib pawg ib yam no. Ntau no lub puag tom ub. Lub tsheb me no los yeej npaj rhuav thiab tsheb me no, tab sis mas kuv ib leeg xwb ces kuv rhuav tsis laib lawm, tsis muaj tus pab na. Ces yuav tos cov phooj ywg lawv tuaj tso mam li rhuav.